แต่เมื่อเข้าทางมรรคองค์แปดแล้วเห็นพระไตรลักษณ์ขืนเดียวได้สำเร็จไม่ต้องเสียเวลามาถูกทางไม่เสียเวลาแต่ผิดทางเสียเวลามาก So the Buddha had practiced in 6 years without without finding the truth, the way. But when he found the Eightfold Noble Path in just one evening, he had attained realization. So practicing in right way can help save you a lot of trouble. มันก็ไม่ยากเพราะว่าครั้งแรกที่เมืองพระเจ้าพิมพิสารส่วนตาหนุ่มเทศทีเดียวพระโสดาหลายเป็นแสนคนนะเป็นหมื่นแล้วก็เป็นแสนทางมันทายากคนไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่ก็สำเร็จนะส่วนมากคนไม่ยินมาก่อนทั้งมันที่ฟังเลยสำเร็จ It's actually not hard. If it's hard, then the Buddha wouldn't have successfully taught and got 100 Sotapanna when he gave the first teaching in King Bimpisara's in town Rajgir. And a lot of these people had never heard the Dhamma before either. And actually from my observation, the people who hear it for the first time are more likely to be successful than the others. พวกที่อยู่นี่ส่วนมากจะได้ยินหลายรอบแล้ว แต่ว่าปัญญามันตัดไม่ขาดเห็นแล้วแต่ยังไม่ตัดไม่ขาดที่หลวงพ่อพูดนะทางสำเร็จเนี่ยทั้งหมดแต่ปัญญาเห็นแล้วแต่ตัดไม่ขาดยังตัดไม่ขาด So a lot of those who had heard it before, it's the reason is that the wisdom sees the way, see the possibility, know what needs to happen, but still couldn't cut through that attachment and clinging. ส่วนผู้บรรลุเป็นพระอรหันต์นั้นปัญญาตัดทีเดียวขาดหมดทุกอย่างไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่ For those who became an arahant, their wisdom cut through, sees the way and cut through everything. No more attachment or clinging left. ฟังพระสารีบุตรฟังเรื่องเวทนาอย่างเดียวตัดขาดในเวทนาอย่างอื่นก็ตัดขาดหมดเป็นพระอรหันต์ทันที So Sariputta, when he heard the teaching about Vedana, he cut through the attachment and clinging with the Vedana and then became an arahant. ส่วนที่ข้ามานพนั้นฟังแล้วเข้าใจขั้นพระโสดารู้แจ้งแค่ขั้นพระโสดาเมื่อสำเร็จพระโสดาก็จบไม่ก้าวไปหาสกิทาคานาคาหรือพระอรหันต์อีกเพราะว่าญาณได้แค่นั้นตัดไม่หมดตัดได้ไม่หมด So his nephew Tikkanaka Manop, who had asked the Buddha the question about the Vedana, listened to the same Dhamma talk and able to cut through and became Sotapanna, a first stage of enlightenment. And because his wisdom can only cut through at that level and no further. หลวงพ่อคะคนแปลขอถามได้ไหมคะได้คืออยากให้นิมนต์ให้หลวงพ่อช่วยนำหน่อยส่งอารมณ์นำหน่อยว่าเวลานั่งอย่างเงี้ยเราควรทำจิตยังไงสมมติว่าลมมันมากระทบกายร้อนหนาวให้ทำยังไงให้ใจเรามันเป็นกลางค่ะเวลาฟังธรรมะฟังยังไงให้ใจเป็นกลางส่งอารมณ์ก่อนส่งว่าเรานั่งจับตัวรู้ทำตามหน้าที่ว่ารู้ว่านั่งอยู่รู้ว่าลมพัดมาถูกตัว So the interpreter asked whether Luang Por can help guide us
to how we should place our awareness and mindfulness as we sit here. So the answer was, as you're sitting here, just bring your mind to awareness that the body is sitting. And if you feel the breeze touching the body, just know it, that this is, the breeze is touching the body. ดูไปที่จริงร่างกายนี้เขาอยู่ตามธรรมดาของเขาแต่เขาเป็นผู้รับรู้ว่าลมพัดมาถูกตัวแต่ร่างกายก็ไม่เห็นลมก็ไม่เห็นเป็นตัวแต่รู้ว่ามาถูกกับตัวถ้าเราไม่ยึดถือว่าเรื่องของลมเรื่องของธาตุที่ต้องรับรู้ก็จบลงแค่นั้นถ้าเราไปยึดว่าเราเย็นสบายเราร้อนเราไม่สงบก็วุ่นวายอยู่ So the body has the nature to be able to sense the tactile contact. So it senses the wind contact from the wind. If we just notice that the body is doing its own thing and noticing, oh, the body is feeling the contact from the wind because it has the nature to feel this contact, tactile experience, then that's it. Just let it be. If you start to get into, oh, the breeze is touching my body and it's feeling so good, and that's an attachment, then you start to get entangled. Or if the wind is touching the body and aversion arises, like, oh, I wish this would stop. Oh, this is too cold. It's not pleasant. Then that's also another attachment, whether we like it or we dislike it. เรานึกว่าตัวรู้ก็ไม่มี ตัวรู้ว่าลมพัดมาถูกก็ไม่มีตัววิญญาณที่อยู่สัมผัสอยู่กายวิญญาณก็ไม่มีตัวแต่สภาวะนี้ก็เกิดกันแล้วรู้แล้ววิญญาณก็ปล่อยไปตามหน้าที่ แต่ประยุทธ์ว่าตัวเรา ยึดว่าตัวเรา So the body consciousness that cognize the tactile experience, it is no self. It is non-self. There is no entity or self behind its function. The consciousness that notice the tactile experience is also have no self. So if we know that these are just functions of the body that occur naturally, and there is no one behind it, there's no self, no entity behind it, then we can be closer to the truth of non-self about this body and mind. รับรู้ว่าเห็นแล้วรู้แล้วปล่อย เพราะตัวตนไม่มีจะยึดจับต้องไม่ได้ในตัวธาตุรู้ So when you know whatever you know, noticing it and let go, there's nothing to be clung to, no experience that should be attached to or proliferate into liking or disliking. And the knowing is also cannot be seen or touched in any way. It is nama dhamma. It's just the quality. ให้เราเห็นต่อไปว่าอะไรเกิดขึ้นเพิ่มมาอีกก็ธรรมชาติของเขาผู้เกิดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะมันไม่รู้ผู้รู้ประยุทธ์เอาว่าเราถ้าเห็นว่าเกิดขึ้นมาต้องอยู่ดับไปไม่ใช่เราก็ไม่ใช่เรา So whatever else arises in your awareness, just know that it is just that, just another phenomenon that happened. The condition that arises doesn't it's not aware of itself, and that which aware, that which knows,
also have no self in it. So when you know that and have no attachment on clinging, the sense of self will not arise. จะไปหาว่าตัวรู้มีตัวมีตนหรือไม่ธาตุรู้วิญญาณที่รู้มีตัวตนอย่างไรบ้างเราหาเข้าไปอีก So now let's examine the, the, the consciousness or the knowing element to see if there has any entity or any self or any I behind it. เนี่ยสัตว์มีวิญญาณมีขันธ์มันมีเวทนาเหมือนกัน So animal also has consciousness and aggregates. It also have vijnana. แต่มันไม่รู้เหมือนเรารู้ มันรู้เพียงกินอยู่ความรักก็กินกามในชีวิตแต่ไม่มีเกียรติไว้โชว์เหมือนมนุษย์เรา So animal has the five khandha as well, but it doesn't have the level of intelligence and awareness that we do. It only know trying to find food to eat and please the common primal instinct of sensual desire, but it doesn't care about fame and recognition like human beings. แล้วนึกเข้าไปข้างในว่าข้างในมีอาการ32ในอาการถ้าเราเป็นวิญญาณไปอยู่ก็ไม่ไหวเหมือนกันมันอยู่อึดอัดเจ็บปวดร้อนคันไม่สงบอยู่แล้ว So then think about the internal body. That internal body, there is 27 parts of the body, and if we were to keep the vijnana abide inside the body, the vijnana would not be happy because it has a lot of sufferings and discomfort. วิญญาณรู้แล้วเฉยเสียเรียกสมถะสมาธิถ้ารู้ทะลุปลุกโปร่งว่าไม่มีอะไรเหลือมีแต่ธาตุรู้เฉยๆหรือมีแต่สิ่งให้รู้ในสิ่งให้รู้ไม่มีอะไรนั่นเป็นปรมัตถ์ล้วนๆที่ต้องรู้ต้องถึงและไม่ทุกข์ไม่ไปยึดไม่ไปเป็นด้วย If the consciousness or the mind sense any sense experience and it just feel indifferent, then that is the samatha practice, the practice of stillness. But if the mind know and see through the nature of impermanent and dissatisfaction and non-self, and that at the end there is no one who knows, then that is paramattha, that is the transcendent knowledge.
อย่าส่งอารมณ์ให้ไปเลยว่าให้เห็นเขาตัวรู้ก็ไม่มีตัวมีตนสิ่งให้รู้ก็ไม่มีตัวตนอาศัยรู้กันอย่างเดียวนานข้าวปัญญาเกิดตัดออกว่าไม่ใช่ตัวเรา So to see that the cognition process is in itself is non-self, the knower, the consciousness has no self in it, and then the objects of experience that come into the experience, the objects that being cognized is also have no self in it. So the whole thing has no self, and when we continue to see thing this way, eventually it will start to the attachment and clinging will weaken, and eventually will be able to cut through the attachment. อยู่เห็นไปบ้างดูไปบ้าง เห็นก็ถ้าดูเป็นตัวสติมหาสติ ถ้าดูมหาสตินี่มาพิจารณาเป็นปัจจัยหลักเห็นว่าไม่เที่ยงไม่ทุกข์มีตัวตนทำจิตให้ว่างปล่อยไปเลยปล่อยตัวตนออกไป So see everything as impermanent dissatisfaction and not self. They are subject to these three conditions, including the knowing elements of the consciousness. And when you see things that way, then let go. นี่กำหนดด้วยปัญญาตัดให้ขาดให้รู้และมั่นใจลงไว้ว่าไม่มีอะไรไม่มีตัวตนจริงๆและตัดให้ขาดอยู่ประจำวัน So this is to practice with wisdom and to recognize all our experience this way and be able to cut through any attachment and clinging. So if you do this regularly every day, and it will help strengthen our wisdom faculty. มองลึกๆมี3อย่างครับภายนอกภายในในสุดก็จบแล้วทุกอย่างเมื่อเห็นอย่างนั้นมองให้ลึกๆเข้าไปล่ะ ลึกที่สุดเลยอย่าเหลืออะไรในตัวเราค่ะตัวเราทั้งหมดเลย So look deeply inside. See there's only the external, the internal, and the deep internal, and see if there is any sense of self anywhere. And if there's not anywhere to be found, then that's the end. เห็นสิ่งใดรู้สิ่งใดให้ถึงที่สุดว่ามีอะไรอยู่ในที่เราชอบถูกใจอะไรอยู่ข้างใน So whatever come into the mind, keep following it and examine it until the end. For example, if something come up that
cause the sense of liking. Keep asking, well, if that which is causing the sense of liking subject to impermanent dissatisfaction and not self, and whether the liking itself is subject to impermanent dissatisfaction and not self.นี่เห็นสังขารก็นั่งอยู่เห็นรูปเวทนาสัญญานั่งธาตุนั่งอยู่ไม่นานมันเปลี่ยนแปลงเป็นอื่น So see the body sitting, the body that is made out of the elements of the nature, and this body and mind that is made out of the five aggregates from rupa, the body, vedana, feeling, sensation, sanya, memory, perception, sankhara, mental proliferation, thoughts, and vijnana, the consciousness.
เขานั่งเขายืนแล้วแต่เรานั่งเห็นนั่งเขาไม่ใช่เรานะเขานั่งอยู่ในเนื้อไม่มีตัวเราไม่อยู่ในเนื้อแต่ไปได้ทั้งหมดเลย So see that the body is sitting or the body is standing. It's it that is doing the sitting or standing. It's not us. And that in this body there is no I, there is no self in it. Even though the body can carry the consciousness everywhere. แยกมีอะไรเห็นบุคคลละส่วนผู้เห็นกับผู้รู้ผู้รู้ผู้ถูกรู้เป็นวิญญาณเดียวกันแต่ตำแหน่งต่างกัน Continue to see things in this way. Separate, distinguish between the knower, and the not what is being known. That is just, and the knower and what is the body that is being known. It's of the same consciousness, but different by their function. ทุกท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดกับดับ And at the end, this body and mind are subject to arising and ceasing phenomena. At the end, they are not also will turn back into nothingness.
องให้ลึกเข้าไปพี่สงสัยตรงไหนตรงนึงสงสัยตัวเราที่ไหนก็ดูอันนี้ที่นั่นก็ได้ตัวเราไม่อยู่แล้วมีอะไรอยู่ดูเข้าไปเรื่อยๆอันนี้จังทุกขังอนัตตา Keep going deeper and examine everything. If whatever you have a question or doubt about, keep examining it. Um,
ดูเรื่อยดูเห็นความเป็นจริงของเขาอย่าไปปรุงแต่งให้ทุกข์เห็นแล้วปล่อยเห็นแล้วปล่อยเห็นแล้วปล่อยให้มีปัญญาเกิดต้นเห็น เห็นความจริงแล้วปล่อย See whatever arises as they are, as it is. Do not proliferate, embellish the experience, which will cause suffering. See the experience as they are, and in the purest sense.
เหตุของความไม่พอใจสิ่งใดนิดเดียวเลิกให้เร็วที่สุดเลิกเข้าใจไปถึงความโกรธความโลภความหลงเคลิ้มเลยจิตหมดก็ไม่ขาดผู้นำที่ดี If you notice any disliking or any vibhava tanha arising, let go of it right away. If you don't, then it would proliferate into the full-blown aversion and anger, and mixing with moha delusion become greed, hatred, and delusion, the whole package. มองให้ลึกลับไปเลยเห็นสิ่งใดเห็นทะลุไปในแล้วก็เลยไปอีกว่าไม่มีอะไร Whatever you see, see it deeply, thoroughly, deep in. Keep looking deeper, and see through to anicca, dukkha, and anatta, and sunyata. ให้นั่งครึ่งสมาธินั่งได้ครึ่งสมาธิให้ก็นั่งได้ครึ่งสมาธิถ้าสมาธิถึงที่สุดมันขาดทุบไปทีนี้เพราะว่ามันตัดอย่างอื่นทั้งหมดเหลือสมาธิอย่างเดียว So you all sitting here, you get half of samadhi, half of the practice, because if you get full samadhi, it will cut through and went into the concentration state where you can only be in the deep samadhi.มองทะลุเข้าไปไม่ยึดอยู่ไม่ยึดถือว่าเราทั้งหมด Try to bring your mind to stillness and use that to keep looking deeper internally, seeing whatever there, and see if there is any attachment and clinging that is self. And when there is none, keep looking further in.
ถ้ากังวลซึมก็ปล่อยเขาแต่เรารู้ว่าเป็นอย่างนั้นไม่ต้องไปยึดไม่ต้องไปกังวลดูเข้าไปอย่างเดียว If it is sleepy and or dull, just let it be. The observing mind is observing, unchanging, knowing whatever condition that arises as is. เท่าไรเวลาเท่าไร Anyone has a watch? อีก5 นาทีค่ะค่ะโอ้เลยมาสิ 9 นาที 5 โมงเลยมาแล้วค่ะ 9 นาที เลิกได้ กำไร ค่ะ โอเคเลิกก่อน So, okay. So we coming to an end of this session. You can stop and leave.